Дьокуускай куораты кытта эт саастыы улууһунан Эдьигээн буолар. Бу өрөбүллэргэ Эдьигээн нэһилиэгэ 383 сыллаах күнүн көрсө кэккэ тэрээһиннэр буоллулар. Эдьигээн нэһилиэгэ сылын ахсын кэрэ көстүүлэнэн, саҥаттан саҥа олорор дьиэлэр, тэрилтэлэр тутуллаллар. Ол курдук нэһилиэк күнүн көрсө икки саҥа тутуу үөрүүлээхтик арылыннылар. Олохтоох дьаһалта өйөбүлүнэн аныгы олох ирдэбилигэр толору эппиэттиир саҥа баанньык дьиэтэ тутуллан бүтэн, нэһилиэнньэҕэ күндү бэлэҕинэн буолла. Ынырык бу наһаа оннук кэтэспиппит. Таһыттан көрөн үөрэммит. Просто үөрэн олох даже слов нету. Аны түргэнник суунах субук киһи дьэ. Ото үчүгэй, үчүгэй парнойдаах, ыппыраас. Ты эргэ баанньык курдук бу. Эргэ битте куһаҕана уоҕата манна диэн эттэххэ. Син отто уунан кэллэхпит дьэ. Отаһаҥабыт еще лучше буолуубу. Маны сэргэ хаарбах туруктаах дьиэлэртэн олохтоохтору көһөрүү республиканскай программаннан аҕыс квартиралаах толору хааччыллыылаах саҥа дьиэ үөрүүлээхтик арылынна. Ону таһынан нэһилиэк Таежнай уокуругар кэрэ көстүүлээх, оҕолорго аналлаах оонньуур площадка туруоруллан, кырачааннарга күндү бэлэҕинэн буолла. Бу саҥа тутуулары барытын Эдьигээн автономнай тэрилтэтэ бэдэрээтчиктээн хаачыстыбалаахтык кэмигэр тутан бүтэрэн, олохтоохтор махталларын ылла. Биһи бэйэбит 65 оҕолоохпут, бу сиэннээхпит. Хаҥа киирбиппититтэн наһаа үөрдүбүт. Оҕо долгуйан турар хаҥам туох диэхпин хаҥарарбын олох умна кэстим бартын. Оҕолорум даҕаны бэлэлэрэ көтөн иһитэ хаһан көһөбүт диэннэр ол туоҕа буола сылдьаллар. Үгэс быһыытынан Эдьигээн күнүн көрсө култуурунай-маассабай атыы-эргиэн хайысхалаах бырааһынньыктааҕы тэрээһиннэр ыытылыннылар. Үөрүүлээх түгэн уоттаах-күөстээх фейервергынан, норуот күүлэйинэн түмүктэннэ. Мария Аполлонова, Анна Петрова, Саха телевидениетэ, Эдьигээн.